Tuh, ini olinya satu gini, ini satu regen, dimasukin ke sini. Tuh, dimasukin ke sini olinya tuh, bagus luar biasa. Bagus karena mesin, bagus karena ketarikan gampang, bebas dulu polusi. Tuh, ramah lingkungan. Bagus karena mesin, karena mobilnya biar banyak lagi. Olinya bagus, bening. Jadi menyisrik dia, yang kotor-kotoran juga lunas.